Seemtirnak a tumpi 4. Kain le Abel. Cun Adam le a nupi Evi cu an pawl aw ih Evi cu nau a keng. Fapa a nei ih Bawipa ih bomnak in fapa ka nei a si, tiah a ti. Curuangah a hmin ah Kain a sak. Cuih hnuah a naupa Abel a hrin sal. Abel cu tuukhal a si ih Kain cu lothlo a si. Caan a hung rei deuh tikah Kain cu a lo sungih a suakmi rawl pawl kha Bawipa a pek. Cuih hnuah Abel khal in a tuu fate suak hmasa bik pawl a that ih a sa ṭhatnak bik Bawipa a pek ve. Abel tlun le a pekmi parah Bawipa cu a lung a kim zet. Asinain Kain le a pekmi parah Bawipa cu a lung a kim lo. Cutikah Kain cu a thin a heng ih a mithmai a sia. Cutikah Bawipa in Kain hnenah, "Ziangah so na thin a heng? Ziang so na mithmai a sia? A ṭhami tuah cila cohlang na si ko ding. Sikhalsehla a ṭha lomi na tuah ruangah sualnak in nangmah neh dingah sahrang bangin sangka in a lo bawh, uk a lo tum, asinain na neh hrimhrim a ṭul ding," tiah a ti. Cule Kain in a naupa Abel hnenah, "Hramlak ah feh uhsi," tiah a ti. Hramlak an thleng tikah Kain in Abel cu a zon ih a that. Cutikah Kain cu Bawipa in, "Na nau Abel khuiah so a si?" tiah a sut. Kain in, "Ka thei lo, ka nau kilkhawltu ah zo in so i tuah?" tiah a let. Cun Bawipa in, "Ziangruangah hivek ṭihnungza thil hi na tuah? Phuhlam duh ih a aumi aw bangin na naupa ih thisen in leilung ihsin i hung ko rero a si. Atu ah nang cu camsiat na si ih hi na umnak hmun ihsin dawihlo na si ding. Ziangahtile na kut ih na suahmi na nau ih thisen cu ka ang tahrat ih donmi vekin leilung in a hawp zo a si. Rawl na cing khalle leilung in zianghman a suah lo ding ih umnak inn nei loin mi vakvai na si ding," tiah a ti. Cutikah Kain in Bawipa hnenah, "Hremnak i pekmi cu a na tuk. Hi leiram le na hmaika in i dawihlo ih tlunah lei parah hin inn nei lo le mi vakvai ka si ding ih i hmutu pohpoh in in that ding," tiah a ti. Asinain Bawipa in, "Cuti a si lo, nangmah a lo thattu cu a let sarih ih phulak a si ding," tiah a ti. Curuangah Kain cu a hmutu pohpoh ih an that lak lonak dingah Bawipa in a parah hminsinnak a ret. Cuih hnuah Kain cu Bawipa ih hmaika in a tlan ih Eden hmuan ih nisuahnak lam Nod timi ram ah a um. Kain ih tefa sin pawl. Kain le a nupi an pawl aw ih a nupi cu nau a keng. Fapa a hring ih a hmin ah Enok a sak. Cule Kain cu khuapi pakhat a toh ih a fapa hmin suang in Enok a sak. Cun Enok in fapa a neih ih a hmin ah Irad a sak. Irad ih fapa cu Mehujael a si. Mehujael ih fapa cu Methushael a si. Methushael ih fapa cu Lamek a si. Lamek cu nupi pahnih a nei. Pakhat cu Adah a si ih pakhat cu Zillah a si. Cun Adah in fapa a nei ih Jabal tiah a ko. Jabal cu cawkhal pawl le puanthlam ih a ummi pawl cithlahtu a si. A naupa cu Jubal a si ih thingrisit le phulrivau tumtu pawl cithlahtu a si. Cule Zillah in fapa a nei ih Tubal Kain a si. Tubal Kain cu thir le dar sawtser pawl cithlahtu a si. Tubal Kain ih farnu cu Naamah a si. Cun Lamek in a nupi pawl ih hnenah, "Ka nupi Adah le Zillah i ngai hnik uh, i thawi ruangah tleirawl pakhat ka that, i tuahmawh ruangah mi ka that a si. Kain a thattu parah let sarih ih phuhlam a si ahcun kei i tuahmawhtu cu let 77 in phulak a si ding," tiah a ti. Seth le Enosh. Cun Adam le a nupi cu an pawl aw sal ih fapa pakhat an nei. Kain in Abel a that ih a ai ah Pathian in fapa i pe a si, tiah Evi in a ti ih a hmin ah Seth a sak. Seth in fapa a rung nei ih Enosh tiah a ko. A cuih thawkin minung pawl in Bawipa cu a hmin ko in an biak. Seemtirnak a tumpi 4.